صلى الله عليه وسلم حذر تحذير كبير من الدخول على النساء، من التساهل في الكلام مع النساء، في الجلوس، في الاختلاط، في النظر. نعم. پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم بوتی قطعاً یسکرتو من یسکرتو айтып кетті бөтен әйелдердің қасына кіруге олармен бірге отыруға олармен сөйлесуге бөтен әйелдерге назар салып қарауға تساهل كبير حتى عند بعض الإخوة الله المستعان. بو وص بزدن وص يلمزدي وتي ولكن سالغرتق تبت كبر باورلارمزدا كورب جاتامس ولار وص مسيلك وتي سالغرتق بين قريت. وهذا إشكال. يعني بو وتي بر أور نرسي جخس نرسي مس. أنت الآن تمثل الدعوة السلفية، تمثل السنة. Сен қазір өзіңнің кейпіңмен сәләфияның дағуатын, сүннеттің дағуатының бір көрсеткішісің, мысалысың. Нәм, ла юмкін ан тасна хазил ашя. Сен ондай нәрсе істеуің мүмкін емес, рұқсат емес. Хатта ан кан хазил урф, хазил урф мухалиф лиш шара. Тіпті бұл әдет ғұрып болса да, ол әдет ғұрып шариғатқа қайшы келеді. Сондықтан да сен бұл ғұрып деп ақталмауың керек. Хатта ан-ниса баъд ан-ниса يعرف أن يقول هذا لا تتكلم معه أي مرأة لأنه شديد يقوله. نعم. وبعضهم يقول هذا يصنع كل شيء لا يوجد عنده أدب. نعم. تبت أيلدير كبر أيلدير أيتاب مناو يركب أيلدير من يش قشان سوليس بيدا وال أيلدير من سوليس سودان وزن الله خستايدا الباسقاي يرتورا لايتاد مناو يركب تيجين أيلدير من سوليس بيريدا ода ешқандай шек қоймайды өзіне деп жаман сөйлейді жаман айтады деп. اذا بدانا الان هذا بدا انتم الان تنشروا السنه تحيوا السنه لكن تقول لا هكذا مجتمع او انتم تميتوا السنه. نعم. егер қазір біз бастасақ мына бауырымыз бастаса яғни әйелдермен араласпауды сөйлеспеуді оларға назар салмауды олармен бірге отырыспауды басқа бауырымыз содан бастаса осы ісімізбен біз сүннетті қайта тірілтеміз. Ал егер біз бұл әдет ғұрып деп қалдыра берсек, онда біз сүннетті не істеген боламыз, өлтірген боламыз дейді. Аллах бізді бұндайдан сақтасын.